Salvete omnes. Hodie capitulum 9 una legere volumus. Titulus capituli 9 est Pastor et oves. Ubi est pastor? Hic pastorem videre possumus. Pastor in campo ambulat. Campus nominatur. Et pastor ambulat in campo. Pastor est pastor Iulii. Id quod dicere vult, Iulius est dominus pastoris, et pastor est servus Iulii. Hic vir, qui in campo ambulat, pastor Iulii est. Pastor non solus est in campo, nam canis niger cum eo est et 100 oves. Hic videmus canem nigrum, et hic sunt 100 oves. Una, duae, tres, quattuor, quinque, sex, septem, octo, novem, 10, 100. Una ovis nigra et 11 oves albae hic sunt. Pastor unam ovem nigram et multas albas habet. Multas oves albas habet et unam nigram. Is, id est pastor, is est dominus ovis nigrae, pastor dominus est ovis nigrae, et etiam est dominus ovium albarum. Certe, pastor dominus est. Pastor ovi nigrae et ovibus albis aquam et cibum dat. Hic aquam videmus, et hic est cibus. Et pastor ovibus aquam et cibum dat. Cum una ove nigra et 11 ovibus albis pastor in campo est. Sed estne hoc cibus ovium? Minime, haec non cena est ovium. Haec est cena hominum, sed non ovium. Quid edunt oves? Cibus ovium est herba. Herba, quae in campo est. Hic videmus herbam in campo. In rivo est aqua. Hic videmus rivum, et in rivo aqua est. Oves in campo herbam edunt et aquam bibunt e rivo. Bibunt e rivo, qui inter campum et silvam est. Hic est campus, hic est silva, et inter campum et silvam rivus est. Canis herbam non est, neque pastor herbam est. Cibus pastoris non est herba, certe. Cibus pastoris est panis. Et hic in pagina 63 videmus panem. Vir panem est, viri, multi viri panem edunt. Cibus viri est panis. Et cibus pastoris est panis, qui inest in sacco. Iulius pastori suo panem dat. Pastor cani suo cibum dat. Et ita canis a pastore cibum accipit. Et iterum: Pastor cani suo cibum dat. Et ita canis a pastore cibum accipit. Itaque canis pastorem amat. Tantum est. Bene valete.